Nyob zoo, nyob zoo rau hnub no na. Lub ntuj lub teb muaj muaj kab mob COVID 19 ces tsis pom qab mus nrhiav noj tau tej kiab khw ces tuaj xawb nyuag nceb os, tuaj tho nyuag plawv kav theej tej noj xwb os. Lam nrhiav ib hnub noj ib hnub dhau kom tej nyuag kab mob ntawd dua es ho mam li mus nrhiav noj rau tom tej khw yom. Hnub no wb ob niam txiv wb tuaj laib hav zoov. Kuv poj niam tab tom de nceb ntawd na, cov no peb hu ua nceb txhais no na. Ib chim ces tau kua txob xwb lauj. Ntuj los nag tuaj nceb kawg li. Raws cas no tod ntau kawg, tuaj heev de li. De cov ko tas ces twb txog koj tuav ib choj khib kua txob thiab. Koj tsis nqa dab tsi tuaj ntim os? Puas nqa hnab yas na? Nyob zoo, hnub no es kuv tus phauj rov qab tuaj nrhiav zaub noj tuaj ntov paj tsawb na. Muaj lub paj tsawb nyob tod, nws mus ntov paj tsawb os. No yuav coj nej mus saib nrhiav zaub noj seb nrhiav tau zaub dab tsi thiab zaub dab tsi na. Lub paj tsawb nyob puag tom ub na yom. Tom na. Tsis pom qab mus yuav zaub tom tab laj, muaj muaj phaj nyaj ces tsis pom qab mus yuav zaub ces tuaj nrhiav zaub puag pem tej roob no, puag pem tej kwj ha no es ntov nyuag paj tsawb de nyuag nceb tej na. Muaj toom laj los kuj tho toom laj coj mus noj na. Tsis muaj zaub dab tsi noj es mus tom tab laj los ntshai ntshai phaj nyaj ces tuaj nrhiav zaub puag pem tej no xwb os. Tau na, ntov tau lub paj tsawb lawm os cov me phooj ywg. Hnub no yuav tuaj mus nrhiav zaub noj nawb. Tsis muaj zaub dab tsi ces ntov paj tsawb coj mus noj na. Tshaj lub no nyob qhov chaw do do xwb mas cia poj niam ho ua tus mus ntov na. Lub paj tsawb nyob saum no na. Los kav chawj. Los ntsib tau ib co nceb mos lwm los yog nceb ntswm los yog nceb liab na. Nceb pob ntseg liab na yom, loj kawg, zoo nkauj tas tas. Yog tej daim no mas loj tshaj plaws tiag. Tau zaub tsam no lauj. Zoo nkauj tshaj plaws os, nws puas tuaj tsis ntev no xwb. Muaj ib co no thiab lawm. Zoo nkauj kawg lauj. De lauj. Khov kawg tsis ua cas li os. Ua yau. Qaib pog mas zoo siab kawg luag ntxhi xwb. De los ntau no ces tag muaj zab tag ces qhuav qhuav ces hnub twg ua zaub tej yam zaub ntxim ntxim qab ces muab xyaw kiag ib qho rau hauv ces qab qab li hos. Hnub no wb hmoov zoo tshaj tuaj mas pom nceb li pom nceb xwb tiag, cov no yog nceb qaib na. Muaj ib koog ntawm no. Cov koj tsis ua twb zoo rho es xuas riam lij hauv paus mas. Ib koog ntawm no, ho ib koog ntawm no thiab. Los rau tom no yog muaj ib koog tom no, cov qhuav tuaj es tseem ua mom dub dub os. Tau zaub qab lauj tsav no na yog. Peb los nyob rau peb hnub no tsis pom ib thaj ncauj nceb lau qaib, hnub no tuaj pom ib zaug. Muab rab riam no lij hauv paus. Thiaj li yuav tu qia hauv thiab thiaj li os. Tau nceb ntau yam qab tas tas lauj tsav no. Ces no mas coj mus hau mas, es tsis muab mov rau na. Muab mov rau thiab, yog tias noj tau mas tsis yog kwv tij tshua xav pub rau noj thiab. Nws yuav qab heev. Yog kawg. Tab sis kuv ua qab es kuv saib kuv tau no cas kuv tuaj los no ntau. Hav zoov nuj txeeg xwb os kwv tij Hmoob. Teb chaws no mas thiaj yog tej laus hais tias yog ntuj ceeb tsheej no yom. Ntuj ceeb tsheej thiaj muaj hav zoov ntsuab, hav zoov nuj txeeg ntsuab qav xiab doo daws li no na. Teb chaws nplua nuj, xyoob ntoo thiab hav zoov hav tsuag, muaj txhua yam tsav zaub noj nyob raws toj roob hauv pes. Nrhiav noj ib yam li tej laus thaum ub es noj raws hav zoov hav tsuag hnub nyoog ntev ntev hov los laus lawm los. Yog muaj kab noj li ntawd mas noj tau kawg. No haj tseem muaj me ab coob coob no yog. Ib nkawm niam txiv no mas muaj txog 15 16 tus me nyuam na yog. Cov lawv cov ntawd thaum ub lawv noj nceb li no xwb mas tau ib hnab yam nkaus lawm koj mas muaj hmoo tas tas yom. Qhov no ces yog tseem tseem nceb xwb na. Ua yuav ntau tas tas li. Raws cav no rau poj tod lawm. Kav tsij tuaj de os. Zaum no ces koj de de koj nkees tas li lauj. Tuaj mas puag dib puag daub xwb tiag. Los, ntsis kuv mam li los ua hauj lwm os. Hnub no tej tus ceg no los puav leej tuaj nceb no rau pog saud li thiab lauj. Ua cas yuav muaj hmoo dua li lauj. Hnub no wb tuaj nrhiav zaub noj raws hav zoov hav tsuag mas wb hmoov tau nceb xwb os. Cas tsis muaj lws ne yom? Muaj lws hav zoov thiab mas koj yuav kam lais heev a. De lauj, zaum no ces kuv nrog koj de thiab kuv tsis thaij duab lawm lauj. Tsam ntsis wb de tsis txawj tag ces tsuas ho tsaus ntuj lawm thiab. Nyob zoo, hnub no ib tuaj ntov nceb na, tuaj ntov nceb muaj muaj nceb li na. Ntov nceb tag ces ib mus tho plawv toom laj thiab na. Nceb ntau li os. Ob, cas es hnub no es tuaj txog puag pem roob no es hav ntoo hav nuj txeeg qos xab lauj, hav zoov nuj txeeg qos xab, xab ncu ncu lub ntuj puag thaum ub yug tseem me me yug niam yug txiv nyob puag pem tej roob no lawm. Ntov nceb na. Cov ceg no ces puav leej yog nceb tas na. Muaj yoov li thiab na. Seb puas los tom no na. Cov ceg no puav leej tuaj nceb tag nrho na. Kab tias yuav Muaj yoov na, tuaj txog pem tej roob no mas muaj muaj yoov na. Ntov nceb na. Coj nej mus saib chim seb de los npaum li cas na. Ua yog, Vau kiag rau hauv lauj. No mas ntxhab ntxhab li yom, tab sis tus nceb, tus ntoo qaug nrad los cuam tus ntoo no na yom, ces nws tuab tuab nceb na. Tuab nceb zoo li no na, nws yog nceb, nej hu li cas os, peb hu tias nceb mos lwm no na yom, nceb pob ntseg no na yom. Saib na, txi tshaj os, tuaj nceb tshaj plaws na. Hnub no ib tuaj nrhiav zaub noj no es muaj muaj phaj nyaj na yom, ces mus yuav tsis los zaub tom tab laj noj ces ib tuaj nrhiav zaub puag pem roob lawm, tuaj txog pem tej no qos kab nim quaj zom qos zaws, nim kho siab kho khuav nkaus, kho tej nyob puag pem tej roob os. Ntug thaub nraum moog dhia nceb saud na, nceb tuaj li na. Nws taug tom los de na, los tuav niag ntoo kom tuaj zoo na. Nws de nceb na, nws taug niag caiv tuaj tuaj nceb li na, nws de los ib qab nab no na. Nej saib seb plag ib yuav de los ib nta nab los li cas os. Tuaj tuaj nceb ntau ntau na, nej saib tag cas no tuaj pem heb nws tuaj ntau tshaj plaws os. Cov es no yog nceb. Nej saib tej hav xyoob hav ntoo ntxhab ntxhab no rau nram ub os. Tuaj txog pem tej roob no kho siab kho khuav li os lawm, nug niag quaj zom qos zaws tim tej roob tej hav tuaj. Nim ncu ncu lub ntuj yav puag thaum es tseem me me nyob puag pem tej roob os. Es niam yug txiv coj yug moog ua liaj ua teb, yug moog ntse tej roob los moog rua tim tej daim teb yeeb es deb deb moog tsheej tav su na. Nej sim saib kuv coj nej moog saib li no. Ib plag ib moog tho niag toom laj nyob nrad hab na, niag toom laj no txwj siab zog peb neeg mas zoo zoo nkauj li thiab os, ib moog tho thiab os. Coj nej los saib no xwb na, ib plag ib mam rua coj nej moog saib tau pais na. Hnub no wb tuaj saib zaub noj thiab ho de zaub npuas thiab na. Nyob rau lub tiaj teb tshiab no na, saib zaub noj zaub npuas li Hmoob lub neej thaum ub no yog muab de tej nyuag ntsis cev no coj los tsuav ces muab hlab dej kub rau npua noj no, xyaw xua rau npua noj. Nyob deb deb ces cov niag ntsuag tsawb no hnyav hnyav ces twb tsis niam de, twb tsis ntshua ntsuag tsawb es lam de cov ntsis cev no, nplooj cev no coj mus tau tsuav pub npua xwb na. Peb Hmoob lub neej ces haj tseem tso tsis tau tej niag kev de zaub noj zaub npuas no na. Tas no ntuj lawm los haj tseem coj tau ib yam li yav qub thaum ub thiab. Tsis tshij yog tej nyuag kev tu tsiaj tu txhuv no los tso tsis tau tseg, muaj kev cai dab qhuas thiab ces hais ces mas mos tshaj. Deb peb tug no na, mos tshaj plaws li thiab, ua ntsuag qas nkov li na. Tshav ntuj mas kub tshaj plaws thiab los fws mas si qas laws thiab xwb tiag. Hnub no mas tshav kub tshaj li. ntshe koj yuav de kom tas li los kab, mos heev ces ntshe koj nyiam heev ces ntshe koj yuav de kom tas li los kab. Cov niag ntsuag tsawb no los yog nyob ze ces ntshe koj twb yuav muab tsheb tuaj thauj pam. Ev tiag ev tiag tsoom hluas. Hais los kuv twb npaj ib raj dej no mam haus xwb. Tshuav peb lub ntsis tod mos mos heev na. Cov ntsis mos mos pham pham tod mas koj pub tau koj cov npua mas thiaj rog. Yuav mus ho deb li mas txog tsheb. Ev tiag ev tiag kom ua nim no hlab pas ib leeg caj pas su luaj ntiv tes xoo mam li tso tseg na. Kuv los kuv ev ib hnab no thiab ces hnyav tsawv thiab ces kuv pab tsis tau koj li os. Ntsuag tsawb. Ua yuav cua los nplawm ntws xwb mas, cua nplawm ntws xwb mas kho siab tas tas li yom. Nyob toj roob hauv pes, lub roob siab siab tim no, nej pom hauv no zoo nkaus qes tab sis mas siab kawg na. Cua nplawm ntws, tej hav tsawb laim txias li lauj ntuj Hmoob. Nej nyob li cas? Nej mus nyob rau sab tawv dawb es nej nyob li cas? Peb nyob sab tawv daj no ces peb haj tseem de zaub noj zaub npua nrog lub suab nkauj, suab raj, suab raj los yog suab les les ua noj ua haus li qub li os. Hav tsawb mas ntsuag qas nkov, ntab qas nplos li lauj. Qhov no rau nrad lawm na, taug hav, nqis hav rau nrad, mus tsev os. Rau nram hav zoov ntawm no ces taug kwj ha. Tsob no yog paj tsawb tshiab na. Nej saib ne yeej tsis pom lub paj tsawb saud li na. Tab sis ntsis ntov tau los mas muaj lub paj tsawb nyob hauv na. Nyob qhov chaw do do ces cia poj niam mus ntov yom. Es ib chim tau los. Saib seb, paj tsawb tshiab na, paj tsawb tshiab liab liab lawm os. Tau ib co zaub npua no thiab ne yom. Cov zaub npua no de coj los pub npua noj na yom. Zaub npua los tau ntau, ho nceb los tau ntau, paj tsawb los kuj tau, koob qha kawg li lauj. Tau ib lub me me tus ab naib ntawm no kov no thiab ne yom. Ab naib, ab naib, ab naib, no, nab pha, nab pha, thej.